الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Bermula syarat tobat itu tiga perkara. Pertama, bahwa meninggalkan daripada maksiat. Kedua, bahwa menyesal atas perbuatannya itu. Ketiga, bahwa mencita ia atas tiada kembali kepada maksiat itu selama-lamanya. Pelajaran kita ini adalah pasal nang pertama daripada akhlak-akhlak nang baik, akhlak-akhlak terpuji, yaitu tobat. Nah, dan ini adalah di antara perkara nang paling penting untuk diketahui, untuk dipahami, yaitu syarat tobat. Dan syarat itu adalah pekerjaan nang musti dikerjakan supaya sah nang sedang kita kerjakan itu. Nah, jadi amun inya kurang sabuting aja, maka kada sah jadinya, sama aja lawan kada menggawi. Nah, jadi kalau misal tobat, nah, syaratnya tobat tiga itu mesti kita lengkapi, maka lain hanyar dingarani tobat. Lalu apabila sudah bujur, dapatlah napa-apa nang didapat oleh orang nang bertobat, seperti misalnya dosanya habis. Orang nang bertobat dosanya habis, maksudnya orang nang mencukupi syarat nang tiga macam ini. Nah, karena ujar Nabi, "At-taibu minaz zambi kaman la zambalah." Orang nang bertobat itu sama lawan orang nang kada manggawi dosa. Atau misalnya lain, nang lain lagi di antara buah hasil daripada tobat itu adalah orang itu dicintai oleh Allah, orang itu menjadi kekasih Allah. Nah, apabila kita kurang, nang tiga ini kada dapat kita. Tetapi apabilanya cukup, maka berarti kita mendapatakan sudah titel Habibullah. Ujar Nabi, "At-taibu Habibullah." Orang tobat itu kekasih Allah. Nah, jadi untuk mendapatakan buahnya atau hasilnya tadi, itu nang terpenting adalah mengetahui rukunnya atau syarat-syaratnya supaya kita lengkapi. Bermula syarat tobat itu tiga perkara. Takumpul tiga macam dingarani tobat. Nah, pertama, bahwa meninggalkan daripada maksiat. Baampih makalahan. Nah, kaya itu tu lah, baampih manggawi maksiat atau baampih manggawi nang tasalah. Jadi, kalau kita umpamaakan lah, maksiat itu sebenarnya gawiannya, tetapi buahnya atau akibatnya daripada maksiat itu adalah kemurkaan Allah. Jadi orang nang manggawi maksiat itu sebenarnya sedang menuju kepada kemurkaan Allah. Sementara di arah nang berlawanan, di situ andaknya ridha Allah. Nah, dan nang kita cari ini karidhaan Allah ini. Nah, lalu orang nang maksiat itu inya bajalan mamaraki murkanya Allah kada. Nah, syaratnya nang pertama itu musti bamandak dahulu. Bamandak dahulu. Nah, bamandak itulah nang disebut dengan meninggalkan maksiat. Syarat pertama tadi tu berhenti daripada mengerjakan maksiat, bamandak. Imbah sudah bamandak, napa? Bapaling. Bapaling. Jangan lagi bajalan nambah ka situ. Ini kita nih tujuan Banjarmasin. Nah, sementara kita bajalan nambah ka Tanjung. Jadi makin bajauh-bajauh aja lawan Banjarmasin tuh, makin baparak-baparak lawan Tanjung. Amun handak sampai ka tujuan itu, pertama bamandak dahulu, jangan ditarusakan lagi perjalanan nang salah tuh. Jadi nang pertama dulu lah, di dalam hidup ni kita harus ada tujuan. Itu dulu tu lah. Nya mun kada ada tujuan dalam hidup ni ngalih ai. Iya nang sahahayaunya nih kemana-mana kah? Inya kadada tujuan di dalam hidup. Bahkan kebanyakan manusia itu tujuan hidupnya itu dunia jua. Nang itu nang ujar Nabi di antara doa Nabi tuh, "Wala taj'alid dunya akbara hammina wala mablagha ilmina." Ya Allah, jangan jadikan dunia itu sebagai tujuan hidup kami. Makanya orang kalau ditakuni napa cita-cita di dalam hidup, napa garang, apa ngarannya obsesi di dalam hidup, napa tujuan di dalam hidup, itu kebanyakan dunia. Model kaya kakanakan aja dah. Kan napa garang cita-cita, handak jadi dokter, handak jadi insinyur, handak jadi tukang naik nyiur, macam-macam aja nang kaya itu aja. Itu dunia ngarannya dah. Itu jangan dijadiakan tujuan akhir hidup kita. Jadi nang bujur itu, tujuan hidup akhir itu adalah, nang benar itu adalah mencari ridha Allah. Tapi ini kada nang sakadar pandir di muntung benar aja, ini harus dipelajari bujur-bujur dan kaina dijalani. Kebahagiaan manusia nang sebenarnya itu andaknya di dalam ridha Allah. Artinya, misal tujuan urang jadi presiden, amun dimurkai Allah, kadada artinya presiden dah. Menjadi orang terkaya nomor satu di dunia, tapi dalam kemurkaan Allah, kadada artinya. Jadi tujuan hidup nang sebenarnya itu, amun kita handak baulah cita-cita, aku handak mencari keridhaan Allah. Itu dahulu diulah titik sebagai tujuan di dalam hidup kita. Nah, lalu kan hanyar dirasa. Sekarang ini aku berjalan ke mana? Lalu kita andak dua tadi. Di sini di titik utara kita andak ridha Allah, titik selatan kita andak kemurkaan Allah misalnya dah. Nah, saat ini aku berjalan kepada kemurkaan Allah, nah sadang bemandak. Nah, bemandak, momennya bemandak itulah, dan bepaling kita mambujurakan arah, itulah nang disebut dengan tobat atau rukun tobat nang pertama. Orang nang sudah sampai kepada tujuan di dalam ridha Allah, itu ada tanda-tandanya. Nah, itu pulang kita maukur dah, supaya kita tahu parak sudah lawan tujuan, masih jauh kah, bahkan sampai ya sudah. Itu karena ada tanda-tandanya tuh, dan di sini ini kadada jalan kecuali dengan ilmu. Amunnya kadada ilmunya, iya nang batatangguhan aja kita ni kada tahu nang ngaran Banjarmasin, kada tahu jua. Nang ngaran Tanjung kada tahu jua. Lalu dikira-kira tuh semakin baparak-baparak aja kada tahu. Nah, di situ walhasil barataan ini perjalanan dunia tu aja mahajatakan ilmu. Bila inya kadada ilmunya salah, apalagi ini urusan gaib. Ini urusan nang kada kawa dilihat oleh mata. Berapa banyak manusia ini nang yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Manusia itu mengira bagus gawian, mengira bujur, padahal salah, kada sadar, kada karasaan. Nah, apalagi nang kisah kepentingan ilmu tasawuf ini di awal-awal ilmu pelajaran, di awal-awal kitab kita ini, di awal-awal kitab kita ini, di situ ada disebutkan di waktu pembicaraan fadilatul ilmi tah, fadilat ilmu, pariksa pulang bahasa tah. Di situ ada perkataan Sayyidi Syekh Abil Hasan Asy-Syadzili radhiyallahu anhu, nang ujar sidin, "Man lam yataghalghal fi hadhil ulum mata musirran 'alal kabair wa huwa la yadri." Barang siapa kada mendalami ilmu ini, yakni ilmu tasawuf, mati dalam keadaan membawa dosa-dosa besar tanpa disadarinya. Nah, ya tadi kada tahu tuh saurang, saurang arahnya lain, tapi kada tahu pada lain. Kenapa? Karena ilmunya kadada. Tatangguhan haja, parasaan haja. Nang digawi siang malam maksiat batin. Nah, itu jadi karena maksiat itu bukan hanya maksiat zahir aja. Maksiat itu karena nang mesti bamandak, nang menyebabkan kita menuju kemurkaan Allah tadi dua macam itu. Maksiat zahir, ada maksiat batin. Itu kaduduanya membawa kepada kemurkaan Allah. Nah, kena pulang jalan kita pulang, kendaraannya, alatnya pulang, nah, untuk menuju keridhaan Allah. Nah, itu mesti tahu jua pulang, amun saurang kada, lain nang ditunggang, lain nang dikendarai, bisa kada sampai ke tujuan. Nah, ini ilmu nang bujur lawan amal nang bujur. Ada ilmunya, ada amaliyahnya nang membawa kita kepada keridhaan Allah tadi. Nah, dan ada pulang tanda-tandanya tadi, ukuran-ukurannya dah. Urang nang sudah sampai ka tujuan kah? Di sini nang kasimpulannya aja tu lah, kasimpulan kata-kata ulama-ulama tuh. Kita itu parlu baguru. Sabujuran kaya itu aja tuh, kita itu parlu pambimbing di dalam hidup nah. Kita parlu pambimbing. Jadi mulai bahari tu Allah Ta'ala mautus Rasulullah. Tujuannya gasan mambimbing manusia. Lalu sasudah Rasulullah wafat, itu kada selesai. Tugas Nabi itu disambung oleh para ulama. Jadi ulama-ulama itu manyambung tugas Nabi, pawaris. Ya kalu lah istilah hadis Nabi jua tuh, al ulama warasatul anbiya. Ulama itu pawaris Nabi. Di mana itu bukan hanya sakadar ilmunya aja, tetapi pambimbingnya itu nah mambawai urang manuju ridha Allah Ta'ala. Nang sabujurannya ulama itu sandiri tu jadi kawa mambimbing urang manuju ridha Allah karena baharinya dahulunya sidin dibimbing jua oleh guru sidin nang sudah sampai kapada tujuan tadi. Itu nang kawa mambimbing. Itu sambung basambung sampai ka Rasulullah. Kada kawa amun nang pambimbingnya ni kada biasa jua manjalani handak mambimbing urang. Itu urusan dunia aja kada kawa. Kita ni kada biasa ka Jawa lagi, ka Jawanya aja tu kada biasa, manjajak nang ngaran Juanda kada biasa, Cengkareng kada biasa. Lalu handak mambawa urang ziarah Wali Songo misalnya aja tuh, kada tahu Wali Songo tu andaknya di mana, manujunya kaya apa, lalu mambawai rombongan misalnya dua bis. Kaya itu tu gambaran dunia nang kawa haja batakun, kawa haja. Masih banyak jalan lagi dah. Apalagi nih nang dicari ridha Allah nang kada kalihatan tu nah. Nah, jadi nih ulun maingat-ingatakan banar aja tuh, penting banar bagi kita ini nah, baparak lawan ulama-ulama nang mambimbing kita amun handak selamat. Man lam yakun lahu syaikhun fasyaitanu syaikhuh. Urang nang kadada baisian pambimbing, syaitan kaina nang mambimbingnya. Jangan sampai tadi tamasuk nang alladzina dhalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Mereka itu sebenarnya tersesat jalan di dalam kehidupan dunia, tetapi mereka mangira bahwa mereka sudah bagus gawiannya. Nah, pada permasalahannya sedikit saja salahnya tadi, kadada baisian pambimbing. Bajalan saurangan lalu dikira bujur jalan, dikira sampai ka tujuan. Nah, padahal jakanya jalan nang bujur kaya apa, manjalaninya kaya apa, tanda sampai kaya apa, tanda balum kaya apa, tanda tasalah jalan kaya apa, kada tahu kisah jua. Nah, banyak bakikiraan, bakikiraan banar aja tah. Nang Rasulullah sudah selesai mambimbing sahabat-sahabat tah. Lalu sahabat-sahabat pulang terus mambimbing tabi'in, tabi'in mambimbing tabi'it tabi'in, sambung basambung. Nah, dan masih akan terus itu ada sampai hari kiamat. Dipadahkan oleh Nabi, "La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haq hatta ya'tiya wa'dullah." Akan tetap ada sekelompok, tapi kada barataan kok. Ta'ifatun min ummati, satu golongan daripada umatku nang berdiri di atas kebenaran, nang sesuai lawan Nabi, mambawai manusia kepada Allah. Hatta ya'tiya wa'dullah, sampai hari kiamat. Nah, tinggal kita aja lagi mencari ulama-ulama nang bujur itu nah, untuk kita baparak mandangarakan ilmunya, maasi bimbingannya, papadah-papadahnya. Di akhir zaman, ujar Nabi, kebanyakan manusia yafirruna minal ulama wal fuqaha. Banyak kena manusia lari bejauh daripada ulama dan fuqaha nah. Tapi handak lagi mengaji. Nah, ini bahayanya kena tuh, jadi parlu diingat-ingatakan pulang nah. Bahayanya banar nang berlari daripada ulama atau nang manjauh daripada ulama tuh. Fayabtalihimullahu bisalasi baliyat. Orang-orang nang jauh daripada ulama-ulama nang mambimbing manusia kapada ridho Allah tadi tah. Walau inya baparak jua, cuma lain nang diparakinya tasalah, napa apa kah, siapa-siapa kah. Itu tandanya bahwa inya salah. Kada bujur baparak lawan ulama, itu tiga macam. Pertama, yanza'ullahu al-barakata min kasbihim. Dicabut oleh Allah berkat daripada usaha mereka. Itu ukuran aja tah, kalau kita nih, aku bisa tasalah nah. Yalah, jauh daripada ulama nang bujur, nang membawa kepada keridhaan Allah tah. Pertama tandanya, yanza'ullahul barakata min kasbihim. Dicabut oleh Allah berkat daripada usaha mereka. Rasa kada baberkat, saapa haja banyaknya baisian harta, merasakan kada mayu bakacukupan, hingga asa kakurangan haja. Nang halal ni pina kada mayu, takakat nang haram. Kadada babarkat sama sakali, bacaannya aja, angkanya aja nang pina banyak nolnya basusun. Tetapi di dalam kenyataan, bahanu utangnya banyak pada kakayaannya. Napa maka kaya ini, maka pina tumbang tumbalik banar mencari nah. Nah, itu kasalah, itu siksaan daripada Allah karena jauh daripada ulama. Urang nang jauh daripada ulama berarti jalannya menuju kepada kemurkaan Allah tadi, bukan ridha Allah. Nah, itu hukuman Allah. Ulamanya ada aja, tapi kada hakun baparak. Jadi itu hukuman nang pertama. Yanza'ullahul barakata min kasbihim. Nang kedua, yusallitullahu alaihim sultanan jairan. Apa lah ya istilah yusallitu tuh? Dikerasi dia itu oleh atasan nang zalim. Dia akan mempunyai atasan nang tapaksa tunduk dan atasannya itu zalim terhadap inya, tapi inya tak berdaya. Walau jadi atasan sakalipun, ada lagi atasannya nang karas lawan inya. Jadi kada pernah merasakan ketenangan, kenyamanan di dalam hidup, terjajah. Nang inya tahu pimpinannya ini kada baik, salah, tapi inya kada kawa bertindak napa-apa. Itu di mana pun hidupnya. Walau di rumah tangga sekalipun. Barang aja dijajah oleh bininya kah, dijajah mintuhanya kah, dijajah komandannya kah, kepala kantornya kah, majikan pabriknya kah, barang aja. Walhasil kada pernah nyaman hidup, kada cucuk lawan kehendak saurang. Ada orang nang bujur di dalam ridha Allah, walau jadi pambawahan nang paling bawah, tetapi dengan ketenangan karena barataan orang sayang lawan inya, termasuk atasan-atasannya sekalipun. Nah, bilanya taparak nang memberi tip, ngarannya tuh mencalokakan ka kantong. Nah, nyaman banar jadinya hidup dah. Ada ini pina musti aja pang. Pakaian seragam, sisingut mamandeng. Tapi banu ditarik oleh nang bini talinga bulik di gardu itu ada dahulu sinetron suami apa, suami-suami takut istri. Dahulu ini bubuhan terjajah ngarannya nah. Itu ciri-ciri orang tadi napa di dalam murka Allah. Di kantor kaya itu jua tah, atasan nang korupsi, nang manyuruh saurang mambulak-balikakan data macam-macam, babisiannya talibat-libat jua. Sultanan zaliman. Yusallitullahu alaihim sultanan zaliman. Itu nampak tuh dua macam ni nah, di rasa-rasa diri kita tah. Bila inya kita merasa ada nang dua macam ini, kalau-kalau aku ini di dalam kemurkaan Allah. Karena orang nang diridhai Allah kada merasakan nang kaya itu. Walau penghasilannya kada banyak tapi beberkat, walau kada beisian pangkat tinggi napa-apa tapi bebas merdeka untuk melaksanakan mengaji nyaman, beribadat nyaman, tanpa ada jajahan napa-apa. Karena orang nang sudah menjadikan Allah sebagai atasannya, kadada nang pernah kawa maatasinya. Jadi atasannya Allah Ta'ala aja lagi. Urang lain barataan hormat lawan inya, walau nang basisingut ganal-ganal kadada, walau nang bapangkat tinggi-tinggi, itu tanda urang di dalam ridho Allah. Nang katiga kada kaliatan. Hukuman nang katiga. Karena itu nang dua ni sabagai paringatan supaya dibujurakan kadada. Bila kada mambujurakan jua nang katiga tu terakhir salajur sapanjadi yakhrujuna minad dunya bighairi iman, kaluar daripada dunia imannya dicabut oleh Allah. Nauzubillah. Jadi maksudnya nih peringatan supaya kita lakasi betobat. Arti betobat itu bujurakan jalan amun tasalah. Jadi nang ngaran maksiat itu salah jalan. Kaya itu aja dah. Kada nang sakadar mancuntan, marampuk, mambunuh, bazina, bajudi, kada sakadar itu tah. Bila kita salah jalan, nang ada ini lain pada jalan nang manuju ridha Allah. Nang aku jalani ini jalan murka Allah. Itu di antaranya untuk mengetahui tadi dirarasaakan hidup nih kaya apa nah. Tanda-tanda urang nang diridhoi Allah kaya apa, urang-urang nang dimurkai Allah nang kaya apa. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Itu di dalam ayat surah napa itu? Itu tanda urang diridhoi Allah, inya ridho jua lawan keadaan hidupnya. Artinya keadaan hidupnya tu nyaman itu di dunia dan di akhirat. Radhiyallahu anhum wa radu anhu. Urang-urang itu ridho dengan Allah, artinya senang hati lawan keadaan nang ditakdirkan Allah. Kenapa? Karena memang nyaman. Ada nang ini rasa kada cucuk tarus, rasa kada nyaman tarus, rasa luput tarus. Nah, bahkan amun urang nang sudah sampai kepada kasampurnaannya nang disebut dengan wali-wali Allah, itu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Lahumul busyra fil hayati dunya fil akhirah. Kan itu urang-urang nang diridhoi Allah, itu tandanya dah. Jadi amun kisah itulah langkah pertama napa? Ya langkah pertama itu baparak mencari pembimbing tadi itu, baparak kita lawan ulama. Nah, lalu betundaan tuh dapat ilmu tabukaan, kena makin tahu salah. Jadi makanya ada kata-kata ulama tuh, kita ini makin bertambah ilmu, makin bertambah dosa. Maksudnya bertambah dosa tuh bertambah tahu lawan dosa-dosa kita. Lagi bahari asa kada tapi banyak berdosa. Tapi makin bertambah ilmu, makin tahu, oh berarti luput pulang aku di sini, maka saling lawasan ini sudah baik jua tahu wahini bujurakan. Jadi itu terus menerus tuh kada ada habis-habisnya modelnya tah. Itu nang kaina nang disebut hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin tuh sampai ke situ kaina tingkatannya tuh. Nang sudah baik wahini itu masih kada baik apabila kita sudah meningkat derajat kita lebih tinggi lagi. Ah, di situ nang tobat tuh kada pernah ada akhirnya. Amun kada tuntung kaina sampai ke akhirat. Nah, cuma di sini terus kita mambujurakan tuh, jadi makin baparak, baparak, baparak lawan ridho Allah. Urang di surga aja tuh sesudah mendapatakan macam-macam nikmat, pahabisannya nang dituntut napa lagi? Ridho Allah jua pahabisan banar. Makanya nang jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada, itu puncaknya radhiyallahu anhum wa radu anhu. Dzalika liman khasya rabbah. Itu nang dicari itu, jadi langsung aja ulah itu sebagai tujuan. Surga itu di bawah itu. Surga itu andaknya di bawah ridho Allah. Artinya, seandainya banar aja pang tuh urang di surga tapi dimurkai Allah, kada pernah nyaman hidup. Nah, kaya itu maksudnya tuh. Walaupun kada ada pang dalam kenyataannya tuh. Nah, dalam kenyataan urang nang diridhoi Allah diandak di surga. Jadi surga tuh tempatnya banar aja, nang iyanya ridho Allah, kaya itu tuh, bukan surganya. Sabagaimana naraka pulang, itu kamurkaan Allah, naraka itu tempatnya banar aja. Jadi bukan narakanya nang membahayakan tuh, kada, murka Allahnya tah. Nah, makanya misalnya kaya malaikat Malik, malaikat Zabaniyah, kada jadi masalah di neraka karena mereka orang-orang nang diridhoi Allah. Nah, makanya ujar ulama, seandainya orang telah diridhoi Allah, baandak di neraka, nyaman jadinya neraka itu. Contohnya malaikat-malaikat nang penjaga neraka tah. Seandainya orang tuh berada di surga dalam kemurkaan Allah, itu sakit surga itu terasa. Nah, kaya itu. Kaina di akhirat tah. Nah, dan di akhirat itu hasil daripada di dunia. Kada mau tahu-tahu di situ dapat ridho Allah, gawian di sini murka Allah, di sini batanam, di situ mangatam. Maulah mangatam ridho Allah nang ditanam murka Allah, kada mau. Nah, jadi kada kawa mahadang kena mudahan aku di situ dapat ridho Allah sakadar kaya itu tanpa usaha di dunia. Jadi makanya harus diandak dahulu cita-cita tadi, andak cita-cita. Napa cita-cita? Aku handak mencari ridho Allah. Nah, lalu mencari aja jalannya pulang, kaya apa caranya. Nah, tahapan-tahapannya. Dan kada ada jalan tadi kecuali kita mencari pembimbing. Ada makalahan kita baisian guru nang kita percaya guru itu bujur, nang akan membawa kita kepada ridho Allah. Lalu kita mengaji, nah, lalu kita menuntut ilmu. Nah, di situ ada istilah murid, bahasa Arab murid itu. Nang kisah tobat nah. di awal-awal lah. Taubat itu adalah awal aja, langkah pertama bagi salikin dan adalah kunci kemenangan muridin. Jadi itu muridin tuh, napa garang arti muridin di situ? Muridin itu adalah orang-orang yang menghendaki, dari kata-kata iradat lah, menghendaki ridho Allah. Orang nang menghendaki ridho Allah. Arti salikin tuh orang nang bajalan, ke mana bajalan? Bajalan menuju ridho Allah. Kan cuma di sini terjemahnya banar aja, kalau aslinya di Bidayatul Hidayah tuh kaya itu. Kan kalau di sini bermula pasal yang pertama pada menyatakan tobat. Adapun tobat itu maka yaitu permulaan jalan bagi salikin. Nah, itu tuh, ya tuh salikin tuh orang nang bajalan menuju ridho Allah, yakni permulaan orang yang hendak menjalani kepada Allah. Dan miftahu sa'adatil muridin. Nah, itu muridin itu nah. Napa garang muridin itu, napa artinya? Murid itu orang nang ada cita-cita, ada keinginan. Syarat tobat tiga. Pertama, meninggalkan daripada maksiat. Artinya berpaling dari jalan nang salah menuju jalan nang bujur. Nah, dan jalannya ini kada kawa dilihat oleh mata. Kedua, bahwa menyesal atas perbuatannya itu. Nah, nang kedua ini, itu maka, dan ini sulit sebujurnya lah, tangalih nang kedua nih. Cuma apabila nang pertama itu bujur, itu biasanya nang kedua tuh bujur jua. Sesal itu sulit ditimbulakan kecuali dengan kesadaran bujur-bujur bahwa jalan kita nang salah itu sebenarnya merugiakan diri kita sendiri dengan kerugian nang luar biasa besarnya. Kan cuma kita kada sadar, lalu model kaya hanyar tahu, parasa mila bujur jalannya, lalu bejalan jauh banar sudah, hanyar kaina ada nang managur dengan bukti-bukti nang jelas, sakalinya tasalah kita jalan, uma timbul menyesal, rugi banar aku, waktu banyak tabuang, ongkos banyak tabuang, tenaga banyak tabuang, sakalinya malah manjauhakan daripada tujuan. Nah, di situ ada perasaan sesal. Sesal itu adalah di antaranya tadi nang mendorong kita supaya mantap untuk bepaling dan mantap untuk berjalan membujurakan. Nah, jadi memang ini satu paket saja tuh antara bamandak lawan menyesal. Setiap orang menyesal pasti bamandak. Bamandak nang bujur itu adalah karena menyesal. Arti bamandak daripada nang salah tadi tuh. Nah, cuma kenapa maka dimasukakan jadi syarat? Karena ada orang nang bamandak jua, tetapi dasarnya bukan menyesal, dikiranya tobat jua, itu lain tobat. Nah, kaya itu. Contohnya aja misalnya karena bangkrut. Ini kisah orang misalnya aja bejudi. Lalu wahini ampih bejudi, kenapa? Kada ada duitnya lagi, aja bangkrut sudah. Nah, ampih jua sudah, berhenti jua sudah. Tapi bukan dasar menyesal. Itu kada termasuk tobat, itu dosanya kada habis. Dan inya kada termasuk di dalam kelompok kekasih Allah. Nah, karena memang inya sekadar ampih kelihatan pada zahirnya banar aja, tetapi itu bukan berarti sudah berpaling dan berjalan ke arah nang berlawanan menuju ridho Allah, kada. Jadi nang dikehendaki itu bamandak, lalu kita bapaling, lalu bajalan mambujurakan jalan. Nah lah, untungnya nih lah, nih kalau kita ulah lah Kandangan itu 0,0 kilometer. Ini maaf aja pang lah, buhan Tanjung dan seterusnya, nih perumpamaannya Banjarmasin Tanjung nih lah. Kita nih sudah talanjur misalnya 50 kilometer mundur ke arah ke Tanjung dah, atau bahkan lebih dah, kada jadi masalah. Setiap kita tobat, kita kembali ke titik nol. Saitu saini, itu untungnya. Kada nang berarti kita jauh banar babulik pulang kan, amun kita bajalan, ya lah, sudah takasubalah Paringin situ hanyar tahu pada tasalah, itu kan habis bensin sekian liter, itu babulik pulang ke Kandangan dahulu, hanyar dari Kandangan kan ada ini kada, ketika tahu, ketika tobat, itu langsung taandak di titik nol pulang. Itu untungnya, jadi kada perlu kita buliki lagi perjalanan sesesat apapun kita, sejauh apapun, ketika bertobat kita kembali ke titik nol. Itu arti at-taibu minaz dzambi kaman la dzambalah. Orang nang tobat daripada dosa sama dengan orang nang kada berdosa, dalam arti nol pulang. Cuma kekalahan kita cuma dengan orang nang sudah berjalan menuju arah nang benar. Inya mungkin sudah di titik 10, di titik 20 ke arah nang benar. Jadi kita startnya aja tadudi. Nah, di situ keuntungannya batobat lah. Jadi mesti kita segera makalahan ubat-ubat supaya tabulik ke titik nol. Bilanya sudah di titik nol, hanyar kita mulai berjalan tuju nang bujur. An, cuma syaratnya tadi nang dua macam ini kada boleh kada tak bamandak dahulu, bapaling dan sesali nang tadahulu tadi, artinya akui bahwa itu salah. Nah, dan kita handak membujurakan. Nah, bila inya sudah nang dua ini bujur, itu nang tiga itu otomatis saja pulang. Napa nang katiga tadi? Katiga bahwa mencita. Arti mencita tu berniatlah di hati itu. Mencita ia atas tiada kembali kepada maksiat itu selama-lamanya. Jangan ada lagi direncanakan. Nah, adapun nang katiga ini misalnya aja aku ampih dulu, aku menyesal, tapi kaina setahun dudi ku bulik pang pulang, itu kada boleh ada itu. Itu bila kita sudah mencari ridho Allah, itu jangan pernah ada tapikir lagi mencari murka Allah, itu jangan ada lagi. Adapun orang nang bamandak banar aja tadi tu, itu nang tanpa diisi sesal, itu nang biasa. Biasanya ada lagi keinginan dah, aku ampih pang dahulu aja habis modal. Tapi kaina bilanya ada pulang modal, bisa ai pulang. Nah, itu biasanya orang nang nomor dua tu kadada sesalnya tu kadada. Makanya sesal itu nang manantuakan antara nang bujur lawan nang kada di dalam tiga syarat. Walaupun memang harus lengkap ketiganya, tetapi nang pokok itu nomor dua. Karena bila inya sesal itu nang katiga itu pasti kadada. Artinya pasti bujur sudah dah. Kadada mau, kada mungkin lagi handak mambuliki. Nah, bilanya bujur menyesal, mestinya bamandak dan bapaling. Makanya kalau diringkas di dalam hadis Nabi, an-nadamu taubah. Sesal itu adalah tobat. Maksudnya sesal itu adalah rukun nang paling penting daripada tobat. Ini jika ada dosa itu antaranya dan antara Allah Ta'ala. Maksudnya nang tiga macam tadi tah, itu dosa antara kita lawan Allah. Dengan tiga macam dosa itu habis, apa, dengan tiga macam syarat itu habis dosa-dosa. Nah, tetapi kena ada lagi nang parlu tambahan lagi diurus syarat nang keempat berarti tah. Maka jika ada dosa itu antaranya dan antara manusia, seperti ada yang dizalimnya itu harta orang, maka ditambah olehmu syarat yang keempat, yaitu hendaklah mengembalikan akan hak orang yang dizalimnya itu, atau meminta halalkan akan dia. Itu mesti dibulikakan makalahan. Kada boleh, misal imbah dicuntan hayam urang. Nah, lalu aku ini terakhir mencuntan, nah, aku kada handak lagi. Nah, lalu aku handak mancari nang halal aja. Nah, lalu minta ampun lawan Allah, bercita-cita kada maulangi. Nah, tapi ayamnya tetap aja diharagu. Nah, kada boleh. Itu bulikakan makalahan. Nya sudah tasumbalih ja, sudah tamakan-makan pang. Nah, itu nang minta halal kada tah, minta halal. Artinya bapadah makalahan tah, tahuri haraganya, amunnya kawa. Bila inya kada kawa, minta halal. Nah, cuma di sini nih kayaknya di dalam prakteknya tuh banyak nang kasulitan kita tah. Bapadah, amunnya mungkin hayam masih kawa aja batahur 100 ribu, 200 ribu lah. Mun pina kaya sapi misalnya tah, artinya tuh banyak duitnya tah. Nah, itu bisa ngalih banar tuh bapadah, handak menahuri kadada hartanya lagi, yang ada harta tuh kadanya nang mencuntan pang. Biasanya kaya itu tah. Nah, di situ nang ada bermasalah lagi tuh. Cuma setiap permasalahan itu pasti ada solusi, kaya itu sabujurannya. Di antaranya nang terakhir banar, itu hendaklah kita itu banyak-banyak baibadat. Inyalah di dunia sabujurannya tuh kadada istilah gratis tuh, kadada tah, kadada nang gratis tah. Arti gratis tuh gawian kadada balasannya, kadada, karena di sini negeri amal. Seberat zarah kan ada balasannya, kebaikan kejahatan dah. Nah, jadi kaya itulah ketika kita berbuat kejahatan, itu seharusnya kita memperbanyak jua pulang sebagai imbangannya kebaikan. Nah, nang maksudnya itu karena di akhirat itu akan berurusan. Di akhirat tuh kita berurusan lawan orang-orang nang kita zalim tuh, kada pernah ada nang pemutihan-pemutihan tuh kadada, atau dilupakan lalu gratis tadi tuh kadada, pintaan-pintaan banar aja kadada, itu harus berurusan. Nah, tetapi dengan persiapan memperbanyak amal ibadah, itulah kaina akan dibayar kezaliman-kezaliman kita terhadap orangnya tah. Nah, jadi di situ tuh nang rajin-rajin, terutama kita harus memilih amalan-amalan tuh nang ganal-ganal nilainya. Contohnya membaca Al-Quran. Nah, itu rajin-rajin baca Quran. Hanyar pulang kada tapi bisa baca Quran, nang ngalih pulang Fatihah, Qul huwallah. Nah, itu sadang aja kalau kira-kira tuh bisa aja kalau. Banyaki membaca Qul huwallahu ahad dah. Tiga kali Qul huwallah sama lawan sahatam Quran. Nah, itu bagi kita nang kada mampu lagi untuk manahuri kezaliman-kezaliman kepada orang lain, nang menampiling orang kah, maambil harta orang kah, menggibah orang kah. Nya kan lawan orang tuh kezaliman tuh macam-macam. Bisa di awak, ya nang menampiling orang, menyuduk orang, macam-macam dah, tuh menyakiti awak orang. Bisa jua di harta dah. Nah, nang mencuntan, merampok, mencopet, menjambret, termasuk aja mamutik lumbuk pangrawit orang, nang ringan-ringan dah. Nah, macam-macam lagi dah. Makan untuk talu bepadah dua, dua rong betahor. Macam-macam aja jenisnya tuh, alhasil ini kada halal ya kawa lah. Nah, itu tuh nang mana kita kada kawa batahur itu amal ibadah banyaki. Insya Allah tuh kaina beres. Asal kita manyasal bujur-bujur, kada baniat kada handak maulangi, baampih, cari ridho Allah. Panahur-panahurnya tuh banyaki amal ibadah. Nang mana kada kawa lagi, nang mana kawa kita bayari samampu kita. Nang kawa minta ampun, baparbaik, barilaan, aku bahari lah zalim lawan ikam, aku minta ampun, minta ridho. Nah, biasanya tuh ya nang cari napa ngarannya tah, momen-momen nang tepat lah. Hari raya misalnya tah. Nah, paparan hari raya basalaman aja sudah nang bahari-bahari. Bahkan amunnya kawa disambat, disambat tadi, aku tarus terang aja nih lah, banyak tamakan harta ikam nah. Bahanu, mamutik macam-macam ai ampun ikam nih, kada bapadah nih nang mana tamakan, nang mana tapakai, minta halal, minta ridho. Sama-sama ujar nah ini. Kawa ditahuri pang sapalih ujar urang bapadah. Kita tuh kaya itu jua pulang lah, lawan urang lain tuh kurang lebih aja bagus diridhoakan. Pahala meridhoakan itu jauh lebih besar daripada menerima pahalanya kena di akhirat. Ya, jadi kalau kada aja aku memaafkan, kena kada dibayari lagi di akhirat, awan di akhirat. Pahala memaafkan itu lebih besar daripada menerima pahala orang itu di akhirat. Jadi biasakan untuk memaafkan orang-orang nang pernah zalim lawan kita, supaya kena kita pun mudah jua urusan nang kezaliman kita lawan orang lain. Maka jika tiada yang mempunyai harta itu, seperti ia gaib, tiada diketahui akan tempatnya, atau mati, maka hendaklah engkau kembalikan kepada warisnya. Maka jika tiada warisnya, maka jika dapat engkau sadakahkan kepada fuqara, maka perbuat olehmu akan yang demikian itu. Nah, kalau harta itu bisa jua dalam bentuk bersedekah. Tetapi niat kita bersedekah itu adalah pahalanya gasan orang-orang nang pernah kita zalim hartanya, kita ambil hartanya dengan jalan nang kada halal. Nah, jadi kena inya menerima sudah, jadi mudah kaya kehilangan aja, lalu dapat kena di situ hartanya. Jadi kita jangan mengharap apa-apa. Nah, itu biasanya tuh orang nang bujur bertobat tuh lah, lalu dosanya bahari tuh banyak urusan harta. Itu di antaranya tuh banyak bersedekah. Banyak bersedekah amalannya sesuai di situ tah. Nah, jadi bahanu kena macam-macam aja tadi. Orang pina ada membaiki masjid, ya, aku aja menyumbang 50 sak saminna. Nah, kada perlu disambat pang lawan panitia tah. Nya aku bahari zaman jadi anu biasa korupsi 50 sak jadi ba. Insya Allah tadi telah bilanya bujur tobat tadi tuh, Allah akan memudahkan aja jalan tobat kita. Ya. Dan tetap aja nang la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Allah kada membebani di luar kemampuan kita. Jadi jangan terlalu aku nih kada betah diampuni, kebanyakan nih kada mayu awaknya tobatnya, kada mayu hartanya. Jangan ada perasaan kaya itu. Itu perasaan daripada syaitan benar aja. Tidak sesulit itu untuk menjadi orang baik. Nah, cuma syaitan ini nang menyuruh kita putus asa daripada rahmat Allah, tenang, jangan dilayani kita. Jadi sudah tadi, nang penting tiga tadi, adapun nang sisanya itu diusahakan semampu-mampu kita aja, di luar daripada itu insya Allah kena dipermudah aja oleh Allah. Asal bujur tadi, nang penting niatan kita tuh bujur handak babulik tadi tuh, itu nang paling penting sudah tah. Aku handak mambujurakan jalan, aku handak mancari ridha Allah. Aku kada handak disariki oleh Allah. Seandainya nih lah saduniaan nih sarik lawan kita, Allah ridha, kada ada masalah. Kada apa-apa aja kaya itu nah, disariki urang tuh, dimuari urang tuh, kada apa-apa jua, nang penting Allah ridha, ya lah. Kabalikannya pulang, buat apa saduniaan cinta lawan kita amun Tuhan sarik, kadada manfaatnya. Nang kaya itu tuh supaya kita memahami pentingnya ridho Allah tuh. Alam semesta dunia akhirat ini milik Allah. Siapa lagi nang kita cari karidoannya tuh lain pada Allah? Kan jalannya tadi kita mambujurakan cara hidup kita di dunia ini nah. Di dunia ini aja, pahadangan di dunia ini aja. Karena di sinilah negeri amal, amun sudah mati selesai. Tinggal menerima balasannya aja lagi kita nah. Apalagi waktu hidup kada lawas jua lagi kita nah. Nang sekian, sekian apakah kada tahu pang, sekian hari, sekian minggu, sekian bulan, sekian tahun dah. Walhasil satumat dibanding dengan dikubur, satumat dibanding dengan di padang mahsyar, satumat dibanding dengan kekal kaina di akhirat selama-lamanya. Nah, lalu mambujurakan nang satumat ini nah, supaya kita berjalan di dalam jalan nang bujur, nang kita pinta sabujurannya tuh jalannya ini nah, nang 17 kali sehari kita meminta, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjuki ulun jalan nang lurus. Nah, di mana jalan nang lurus itu? Jalan nang bujur, nang tujuannya tuh ridho Allah tadi tah. Itu siratal ladzina an'amta alaihim. Jalannya orang-orang nang Engkau berikan nikmat kepada mereka itu. Nah, jadi di jalan itu kada jalan puang, kada. Di jalan itu rame. Di jalan itu sudah banyak jurut-jurutan. Cirinya mereka itu adalah alladzina an'amta alaihim, orang-orang nang dapat nikmat daripada Allah, nang hidupnya dalam ketenangan tadi itu, hidupnya dalam keridhaan Allah. Nah, di antaranya tadi beberkat, hidupnya itu beberkat. Orangnya merdeka di dalam kehambaannya kepada Allah. Kadada nang menjajah, kadada. Nah, bergabung aja jua di situ kita. Jangan sampai masuk ada dua jalan nang lain. Ada dua jalan nang lain. Nang jalan nang kedua ngarannya ghairil maghdubi alaihim, orang-orang nang dimurkai Allah. Orang-orang nang dimurkai Allah Ta'ala itu inya nyata banar luput sudah, maksiat aja gawiannya tadi, sebenarnya kada tahu kita. Di situlah kebahagiaannya. Nah, ada nang hati-hati. Waladdallin. Amin. Sasat. Mangira bujur jua, padahal luput jua, tapi kada tahu. Nah, di situ banyak jua tuh orang-orang Islam tuh banyak nang salah. Parasa bujur, parasa mencari berada di dalam keridhaan Allah, tapi kada bakacamata, jadi kada tahu, kada ada tarupungnya, dikira bujur, nang jelas penyebab awal kada ada pembimbing di dalam hidup. Bahapal. Lalu ditipu oleh syaitan. Ya, ini nasihat banar aja nih lah, ini tugasnya menyampaikan nasihat nih. Walaupun banyak, walakin la tuhibbunan nasihin. Maka, jika tiada kuasa engkau akan yang demikian itu, seperti ketiadaan bagimu harta, karena engkau miskin atau fakir, maka hendaklah engkau membanyakkan berbuat ibadah dan berbuat kebajikan dan tobat kepada Allah Ta'ala, serta engkau pohonkan kepada Allah Ta'ala bahwa Ia menghalalkan akan yang demikian itu pada hari kiamat. Nah, kayaknya bisa pang Allah maurusakan di hari kiamat lah. Bisa aja Allah maurusakan. Nah, asal kita minta bujur-bujur lawan Allah nih supaya dibirisakan, supaya kita ini bujur sudah berjalan tenang, kada perlu lagi memikirakan akibat-akibat masa lalu lah. Nah, dan bahkan memang jangan balawas-lawas mengganang nang bahari, karena diganang pulang, manangis pulang. Itu model kaya orang tadi memang sudah bujur pang berada kembali ke titik nol, tetapi belum berjalan-jalan aja mencangangi pulang ke belakang, lalu timbul menyesal, menangis pulang. Kada usah balawas-lawas betatangisan tu, berkabung, berduka cita tu kada usah perlu balawas-lawas. Nang penting mulailah singsingkan lengan baju berangkat. Nah, bergabunglah bersama orang-orang nang an'amta alaihim. Lakasi masuk ke dalam barisan. Kada perlu lagi dengan nang yakin-yakin aja sudah, at-taibu minadz dzambi kaman la dzambalah. Orang nang sudah batobat itu nol sudah, titik nol. Kada perlu diganang-ganang lagi itu. Yang kaya itu seharusnya dah. Dan kaya itulah jua kena kita melihat orang dah. Jangan pernah mahinakan orang nang hanyar batobat. Artinya mamandir-mandir, aku tahu ikam ni artinya bahari kaya ini. Gasan apa mamandir nang bahari, inya sudah ampih. Kita tuh mahinakan, menyambati orang nang sudah ampih daripada dosa, lalu kita hinakan karena dosanya, itu ancamannya, bahayanya kita kada mati kecuali tagawi dahulu dosa itu hanyar mati. Ini misalnya orang gawiannya pas bezina, lalu inya batobat, lalu umpat bagabung jua, apa aja kita nang bezina nih, handak jua parak ke sini. Nah, itu kaina saurang tagawi bezina hanyar mati. Kan itu hukuman. Kenapa? Karena ini kekasih Allah. At-taibu Habibullah, kita cuma karena kejahatan hati kita aja menilai orang dari masa lalu. Padahal di dalam pandangan Allah inya sudah nol, bersih, kaman la dzambalah, saurang banar nang katuju banar memandir-mandir masa lalu orang, masa lalu saurang gin. Amun handak dipandir banyak ai jua. Barataan pang panuh dosa, barataan basalah, kullu bani Adam khata'un, ya kalo lah, barataan anak cucu Nabi Adam tasalah aja di dalam hidup. Nah, tetapi ketika kita sudah batubat, kita menjadi sebaik-baik manusia, wa khairul khata'in at-tawwabun. Nah, jadi kaya itulah diri kita supaya tetap optimis walau seapapun dosa kita nang lalu. Nah, nang kedua, jangan pernah mahinakan orang nang sudah batubat, bahkan hormati, muliakan orang nang batubat. Karena ini kekasih Allah, pandang kaya itu. Nah, lalu kita biasa marangkul kakawanan tuh, kada perlu asal sudah sama batobat. Ayo kita bergabung sama-sama kita mencari ridho Allah. 10, nah, 10 kawa lagi nah. 10 hidup maksudnya dah, nggak sudah habis, selesai ya maksudnya. Nya kena ngalih mencari kelompok-kelompoknya tuh, bisa aja kena kadada lagi dah. Nah, mencari kelompok-kelompok nang bujur tuh kemana lagi nah, pina banyak nang luput. Misalnya nih, alhamdulillah kita nih masih suasananya religiusnya lagi tuh di daerah kita nah. Anu, ulama-ulama masih banyak aja lagi, ya kalo lah. Amun nang sudah ada lah di Indonesia jua, kada usah keluar Indonesia tuh, nang di situ kada tahu urusan agama lagi urang. An barataan kelompok-kelompok banyak aja, cuma kadada nang mencari ridho Allah. Ngaran kelompoknya geng motor. Napa apakah lagi kelompok-kelompok nih, kadada urusan nang mencari ridho Allah nih, kadada takisah lagi. Ada tuh orang nang bapandir ulun, orang kada orang kita sini itu nah, kada jadi anu kami aja nang kaya di Kalsel nah, kaya itu nah, nang kelompok pengajian-pengajian, nang mengaji bakitab kaya itu nah, nang ada amaliyah-amaliyahnya, nang muttasil sanaduhu ila khairil basyar nah. Nang tasambung sampai ka Rasulullah ilmunya, tasambung sampai ka Rasulullah amalnya nah. Nah, nang kaya itu, nang basanad gurunya, sambung basambung kaya itu nah. Kada tahu kisah lagi. Paling-paling satahun sakali aja maadaakan ceramah, maundang dari Jakarta, dari mana-mana, itu pang dikira sudah dah. Rasa religius ngarannya sudah. Nah, nang datang sakali satahun ini napa ada? Kada tahu ai napa apa, nang penting rame supaya disaru orang pulang tahun dudi, itu banar ai nang dipikirakannya dah. Nah, tiket ditukarakan orang, amplopnya kanda, sampai di situ aja kadada kisah bimbingan mancari ridho Allah tuh, nang tanda-tandanya aja tuh pembimbing nang bujur itu nang kawa diikuti, ittabi'u man la yas'alukum ajra. Itu nang pertama dahulu tuh ciri nang nampak tuh. Inya kada pernah meminta napa-apa, gratis. Bimbingannya tuh gratis karena Rasulullah bahari adalah ba-SPP. Kadada, gratis banar aja. Cuma amunnya pina murid nang ada mambari hadiah lawan guru itu sakadar tanda tarima kasih banar aja. Cuma seandainya kada mambari itu kadada masalah. Dan memang kada pernah mangganang itu dan kada pernah mengharapkan, in ajriya illa alallah. Itu satu dulu tuh. Nang kadua, wahum muhtadun. Mereka sudah dapat hidayahnya badahulu. Kada nang bisa bapandir banar aja tah. Marasaakan nyata tuh nyamannya orang dalam diri Allah tuh nyaman banar. Lalu handak mambawai orang supaya nyaman jua, supaya selamat jua. Dan jika ada dosa antaramu dan antara manusia itu, membunuh akan orang, maka hendaklah engkau serahkan akan dirimu itu kepada waris mereka itu, atau engkau minta halalkan kepadanya. Maka jika tiada kuasa engkau akan yang demikian itu, seperti ketiadaan warisnya, maka hendaklah engkau tobat kepada Allah Ta'ala, bahwa Ia menghalalkan akan yang demikian itu pada hari kiamat. Nah, pahabisannya kaya itu tadi tah, minta lawan Allah, beribadat banyak-banyak, ya kalo lah, samampu-mampu kita tah, insya Allah biris aja. Ada urang mambunuh 99, ya kalo lah. Kan, tapi inya bujur hatinya tu handak tobat, malah katika inya betakun lawan seorang pandita, amun kaya aku betobatnya ditarima kada? Kada, jar pandita, bunuhnya panditanya pulang ganap 100. Kan kaya itu tah. Walhasil karingkasannya kisah itu tu pahabisannya dapat rahmat saja, dapat rahmat. Masuk surga orangnya, an sampai 900 nang dibunuh. Artinya nang penting keinginan hati kita tadi, kemantapan hati untuk bamandak dari jalan nang salah, bapaling ke jalan nang benar, lalu mulai melangkah samampu-mampu kita. Itu sudah rahasianya, kuncinya di situ. Hendaklah engkau tobat kepada Allah Ta'ala bahwa Ia menghalalkan akan yang demikian itu pada hari kiamat. Dan jika ada dosamu itu mengupat akan orang atau memaki akan orang, maka hendaklah engkau minta halal kepadanya, serta engkau dustakan akan dirimu. Dan jika tiada dapat engkau akan yang demikian itu, maka hendaklah engkau tobat kepada Allah Ta'ala bahwa Ia menghalalkan akan yang demikian itu pada hari kiamat. Dan jika ada dosamu itu khianat kepada istri orang atau kepada anak orang, maka ia itu sangat susah. Nah, ini paling ngalih ja. Karena jika meminta halal akan yang demikian itu, niscaya membawa kepada fitnah yang terlebih besar daripada demikian itu. Maka tiada jalan akan yang demikian itu melainkan tobat kepada Allah Ta'ala, bahwa Ia menghalalkan akan yang demikian itu pada hari kiamat. Dan jika ada dosamu itu pada agamamu, seperti engkau kafirkan akan orang, atau engkau bid'ahkan akan dia, atau engkau sebutkan akan, nah, kadanya sebutkan pang, engkau sesatkan akan dia, maka ia itu terlebih sangat susah. Maka tiada jalan yang demikian itu melainkan engkau dustakan akan dirimu pada hadapan mereka itu. Ada siapa ngarannya dahulu lah, nang mengaku jadi nabi atau siapa ya? Nah, kada ingat, di TV dulu ada nang mengaku jadi nabi tah. Lalu banyak kalu pangikutnya tah. Kan itu contohnya tah, sasatnya tah, kafir kalu tu lah, mengaku jadi nabi tah, padahal kada. Lalu banyak pangikutnya. Nang ulun dangar terakhir itu inya mengucap dua kalimat syahadat, artinya beislam pulang di hadapan ulama tah. Kan cuma sebenarnya itu kada cukup sekadar beislam, betobatnya tah. Itu musti dibawai makanan pangikutnya nang dahulu. Kaya itu tuh kada, jangan dibiarakan pangikutnya sasat. Nah, kaya itu tobatnya makalahan kada cukup, aku sudah betobat, aku ampih. Nah, lalu kada dipadahakan lawan murid, muridnya tatap haja kena dua kalimah syahadatnya. Kada nang Muhammadur Rasulullah atau siapakah ngaran gurunya tadi tah. Nah, itu contohnya nang maksud nang di sini nih, amun mangkafirakan orang, mambid'ahakan orang kaya itu tah, itu supaya dipadahakan, supaya muridnya barataan dibawai betobat jua pulang kaya itu, jangan di saurang haja nang betobat tuh kada cukup. Melainkan engkau dustakan akan dirimu pada hadapan mereka itu, serta engkau minta halalkan daripada mereka itu. Maka jika tiada dapat akan yang demikian itu, maka tobat engkau kepada Allah Ta'ala. Jadi ini nang mana kawa bepadah tadi tah. Nah, kecuali nang kada kawa lagi, hanyar minta ampun lawan Allah, minta urusakan lawan Allah. Bahwa Ia menghalalkan akan yang demikian itu pada hari kiamat. Nah, sampai di sini habis sudah tobat. Mulai cuma insya Allah ilmu nang berhubungan dengan tobat itu nang penting-pentingnya tadi sudah kita sampaiakan. Nah, tinggal lagi pelaksanaannya aja nih, mudah-mudahan kita mendapat taufik dan hidayah daripada Allah Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim.